Jadi dos ma rohanta ate. Inna rohana langsung ma jolo ra gondang patortor anak dohot parumaen hita ate, molo pe annon marsisukan, dung singkop ma i manang jumolo do hita angka na marhahamaranggi marsisukan. Langsung ma. Jadi songon i ma tu hamu angka namborunami, laenami, amangborunami ate. Annon hulean hami pe tingki sada acara tu hamu maminta gondangmuna. Molo pe hami parjolo angka hulahulamuna on, unang boha rohamu, las rohamuna ate. Mauliate. Jadi inna rohana, maju ma dua langka tu jolo anak dohot parumaen dohot anggi boru. Iya. Olo, ison ma hita gondang. Iya, mangkalashon tanda na las ni rohanta. Ison ma hita na parmeme, ison ma marsisukan. Ndang i do, i do maksudmu kan? Oke. Iya. Ison ma inna gondang marmeme, las ison ma hita marsisukan angka na marhahamaranggi. Antong amang na malonami. Gabe amang. Asa hubereng hami jo anak dohot parumaennami manortor. Baen ma jo amang gondang na hombar tusi, na ribur-riburna i baen hamu amang. Iya, parjolo hamu inang ma. Olo. Bara tutu. I do. Mauliate ma. Naeng mardalan ma hami naeng manomba hulahula nami. Baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Songon i ma sidohonon nami tu hamu. Iya, dapot tu damang. hulamuna. Mengkel do hamu hubereng hami, jala ibaen hamu do sombamuna mardongan hepeng. Songon hami sian hulahulamuna, marhite angka pambahenanmuna, Tuhanta ma na mamasumasu angka gabe na niulamuna, sinur pinahanmuna, tu hipasna hamu tu joloan ni ari on. Alani i angka amangboru, ala naung ro hamu marsomba tu hami angka hulahulamuna, hami pe tama ma ro manabenabei hamu ate amangboru. Songon i ma kan? Mauliate amangboru. Antong amang na malo nami, dapothon ma gondangna i, asa husabesabei hami angka boru nami. Alai na i jolo ma ate, unang pola be sude, asa tapangke tingki on. Didokkon natuatua nangkin tonga dua ingkon mangan do. Hape hulahulanta pe ndang dope na niambangan, tulangta manungkalit dope. Oke. Utusan ma, na i jolo ma. Dok hamu na. Dos ni rohanta, aboi hasahatan sitiotio i. Antong amang na malo nami, hita inna mual tio i tu hamuhatan. Baen ma amang sitiotio, los dapothon ma tu hasahatan. Ya, sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Olo. Iya. Jadi, hujou hami ma tulang nami Manungkalit, bona tulang nami, bona ni ari nami, pangolian nami na marhahamaranggi, saluhutna ma hamu hulahula nami, sahali masuk ma hamu angka raja ni hulahula, angka tulang. Iya, horas ma tulang, horas. Iya. Horas ma angka tulang nami. Horas angka hulahula i saluhutna. Tortusan ma hamu, angka hulahula. Jalo hamu boras pir. hutupa hami uning-uningan. Las ni rohanami do nang las ni roha ni tulang i. Amak do rere, anak do bere ninna. Alani i angka tulang, asa anggiat nian rap manortor hita mangkalashon pamasumasu ni beremuna dohot borumuna dison. Ro ma hami parjolo manomba raja i, asa rade ma raja i manjalo haroronami angka tulang, songon i ma dohononnami. Gabe jala horas amangboru. Ba pintor ma gondang amangboru. Au, mauliate ma tulang. Do hami angka hulahulamuna on. Antong amang na malonami, asa husombasomba hami jo angka tulangnami, nantulangnami, hulahulanami saluhutna. Baen ma jo amang gondang somba i. Rade hita. Jadi songon i ma angka tulang, nantulang. Gabe amangboru. Songon hata na matua ma na mandokkon, nihutur dangkadangka, mardekdekan na ebeng-ebeng. Nunga dipatortor hamu hami hulahulamuna, songon i nang angka ompungmuna saluhutna dibaen hamu marandongan hepeng. Hami pe amangboru, sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on songon bagot na marhalto ma di agati di robean. Nunga dijalo hami, tu gandana ma di hamu na mangalean angka amangboru, songon i amangboru. Alai amangboru. Olo tulang. Ndang sundat pudung i anggo so sangkot palia. Ndang sundat uhumnami angka hulahulamuna saluhutna. Nang pe so sadia, tarlumobi ma na marmeme manggogothon sira hami tu berenami, tarlumobi ma angka tulangnami tu pahompuna saluhutna. Angka amangboru. Olo tulang. Rupanami i ma bereng angka amangboru, mokmok do hami togos-togos. Alai holan togosna i nama isi angka amangboru, nga matua-tua hami saluhutna. Tung songon dia pe, annon dibaen hami tu anaknami, tu berenami saluhutna, dohot tu pahompunami, ba las ma roha ni angka amangboru ate. Pajolo ma jo berenami dohot ibotonami. Pajolo hamuna na tolu. Olo, ia. Jadi songon i ma angka tulang. Sada ma hatanta. Ia. Jadi songon i ma di hamu parmusiknami. Ani paguthon sira ma hami tu berenami on, baen hamu ma jo gondang na hombar tusi. Sian singkopon mangarade ma hulahula na niambangan raja i Hutasoit. tutu. Horas. Songon i ma amangboru. Olo tulang. Anggo hami, sian hami amangboru, tung i dope na tolap, tolap ni gogonami. I ma songon na mangudupi, songon paguthon sira hami tu berenami saluhutna dohot borunami. Tung songon i pe amangboru, molo hami mandokkon, huangka tingki naeng ro. Sai tu gandana ma na di hamu na manjalosa, tu gabena ma hami na mangalean angka amangboru da. Ima tutu, tulang. Songon dia ma, asa tambai angka tulang jo. Hulahulanami, hulahula na niambangan raja i Hutasoit. Ro ma hamu angka raja ni hulahula. Hutasoit hulahula na niambangan. Nunga ro goragora ni pamoruonta marga Sigalingging. Asa mangarade hita mangadopi goragora nasida. Laos ihut ma dohot tulangnami Silitonga. Dohot tulangnami saluhutna hulahula na sian pangolian ni anaknami. Dohot saluhutna horong hulahula. Rap udur ma hita rajanami, raja ni hulahula, mangadopi goragora ni pamoruonta marga Sigalingging. Horas! Jadi mauliate ma. Ala adong do hupatupa hami uning-uningan dison. Asa naeng manortor inna anaknami dohot parumaennami, i ma helamuna dohot borumuna. Alani i, parjolo ma nian hami rajanami ro manomba-nomba hulahula i. Dung i pe annon hulean hami tingki tu hamu angka raja ni hulahulanami. Alai angka tulang, molo pe holan tangan marsomba, las ma rohamuna. Songon nidok ni natuatua, ndang sundat pudung nang so sangkot jadi palia, ndang sundat uhum ni gelleng molo pe pambahenannami na so sadia. Songon i ma dohononnami angka tulang. Jadi mauliate ma amangboru. Didok rohanami nian unang mago dalihan na tolu i. Parjolo ma jo hami mamungka gondang mulamula, baru pe annon ro hamu, baru pe sahat tu hami. Gabe horas tulang. Amang pandenami. Ala tangkas do songon naeng dibuat hasuhuton on, i ma songon ganti las ni roha ni nasida. Asa marmula gabe, marmula horas di bona ni hasuhuton di pamoruonnami. Baen damang gondang mulamula, las padomu damang ma tu gondang somba. Nga singkop tulang. Nunga amangboru. Pasahat hami ma tu amangboru. Antong amang na malonami. Gabe, gabe ma. Asa husombasomba hami jo angka raja ni hulahulanami. Dapothon jo amang gondang somba i. Pambahenanmuna hami pe antong mansai las situtu hian do rohanami, amangboru. Olo, tulang. Ia tangkas hami manortor antong Dibaen hamu do uhum na satolop gogomu. Didok natuatua asa dihutur dangkadangka, mangkadengdeng angka ebengebeng. Ia manortor hami antong mangihut do dohot angka hepeng. Di sela ni i martangiang hami tu Amanta na martua Debata asa anggiat tu joloan ni ari on amangboru, ganda sian na pinasahatmuna i pasahaton ni Tuhanta ma i marhite gabe na nileanmuna, sinur na pinahanmuna, nang mangomo angka partigatiga, jala horas na tinggal di huta, horas nang angka na di pangarantoan. Sidok boti ma amangboru. On pe nuaeng pande nami, asa tangkas jo huuhumi hami anakkonnami apala di bagas tingki on. Didok natuatua, napuran do sian Dairi, gambirna do i anggo sian Toba. Naeng manortor hami na ro sian Humbang, baen damang gondang arangarang Dairi. Ia, dapotan amang. pinanto panuhatan, baen damang ma di hami gondang sitiotio, laos padomu ma tu gondang hasahatan. Boto, amang.